Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фарст уагъд ӕрцыд сӕрмагонд штабы рабадт. Йӕ сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 85 азы, куыд ӕмбӕлы Симды коллектив юбилейыл. Ӕрфӕны фӕд цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы музыкалон премитӕ раттыны церемонимӕ. Куыд ӕххӕст цӕуы инвестицион программӕ? Ацы фарст уыд сӕйрагдӕр сӕрмагонд штабы рабадты. Президентӕн арӕзтады министр хыгъд радта сӕ бакӕнгӕ куыст, стӕй иумиагӕй арӕзтадон объекты уавӕры фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл штабы рабадты дзырд цыд, уымӕй размӕ ӕмбырды рахӕссыны фӕтӕрсдзысты, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Уӕд арӕзтады министрад ӕмӕ капиталон арӕзтады управленийӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй фыццӕгӕм декабрмӕ бацӕттӕ кӕной бӕлвырд информаци инвестицион программӕ фӕлгӕтты арӕзтцӕг объекты уавӕр куыд у, уый фӕдыл. Афтӕ ма хъуамӕ бавдыстаиккой, хыгъдон документаци бавдисыны рӕстӕг чи халы, уыцы подрядон организациты номхыгъд дӕр. Арӕзтады министр Елзарты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы рӕстӕджы фӕстейы зайынц 13 коммунарон хиды арӕзтады куыстытӕ. Это в частности по объектам 13 мост, 13 коммунаров. Отчетности по этому объекту еще нету. По факту на сегодняшний день выполнено 35 миллионов по свайным работам. Их уже посчитали, определили. И порядка 10 миллионов бетонные работы выполнены. То есть в общей сложности из 61 миллиона, которые должны освоить в этом году, на 45 миллионов фактически работы есть, но они будут закрыты после получения положительного заключения экспертизы. То есть работы проведены, остается подготовить соответствующие документы. Вопрос звучал именно по предоставлению отчетности, поэтому сообщаю, что по отчетности отставаем. Срок В течение 2 дней после получения заключения будут приняты все объемы. Куыстытӕ фӕфӕстӕдӕр сты Медведевы ӕмӕ Путины номыл уынгты арӕзтады дӕр. Ацы объекты сметон документациимӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ ӕмӕ нырӕхгӕд ӕрцыдысты ӕппӕт гуырахстӕй. В понедельник была получена новая экспертиза по этим объектам, ввиду того, что там были уширения. Сметная документация откорректирована, получено положительное заключение. Уже вчера УКСом были приняты оставшиеся объемы, и в полном объеме уже объект закрыт. Уымӕй уӕлдай ма министр банысан кодта, зӕгъгӕ, электроэнергийы хардзы коммерцион хыгъды прибортӕ сӕвӕрыны фӕдыл куыстытӕ ацы аз ӕппӕт гуырахстӕй баконд не рцӕудзысты. Порядка 60% от всего объема или даже больше 60% это стоимость оборудования. У Асланбеговича оборудование уже заказано, но на ее установку потребуется тоже порядка месяца. И если даже в течение недели будет осуществлена доставка, то работы все равно выпадают до конца января. Поэтому эта позиция тоже. Уый фӕстӕ инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл штабы рабадт адарддӕргонд ӕрцыд ӕнӕдзыллон информацион фӕрӕзты хайадистӕй. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕ, Мӕтхаребаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ цалцӕг кӕнынц Мады Майрӕмы дзуармӕ асин. Ирон адӕмӕн табуйаг бынӕттӕм уыд сӕрмагонд ахаст. Куывтой Хуыцау ӕмӕ дзуӕрттӕм, фӕдзӕхстой сӕхимӕ се ввахс адӕмы. Ныр уыдонӕй бирӕтӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын нӕхицӕй аразгӕ у. Уый хынцгӕйӕ Бихъары цӕрджытӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ хъӕуы культурон цыртдзӕвӕн фадатмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдӕлтӕ фӕстӕмӕ ирон адӕм кувынц иунӕг Хуыцаумӕ, йе сфӕлдисгӕ зӕдтӕм ӕмӕ дауджытӕм, ацы гъдау рох нӕу ныры рӕстӕджы дӕр. Фӕлӕ катайаг уый у, ӕмӕ дзуӕрттӕ сӕхӕдӕг мӕгуырау уавӕры кӕй сты. Нӕ республикӕйы территорийыл кувӕндӕттӕ цӕмӕй рохуаты ма баззайой, уый нысанӕн цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй архайынц се сцалцӕг кӕныныл. Ахӕм бинонтӕй сӕ иутӕ цӕрынц Бихъары хъӕуы. Дудайты Зауыр йӕ бинонтимӕ рывнӕлдтой рагон кувӕндонмӕ цӕуӕг асин сцалцӕг кӕнынмӕ. Мады Майрӕмы кувӕндон ис хъӕуы сӕрмӕ ӕмӕ Зауыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Асин тӕвд сты хъӕдӕй, ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ уыдон бамбыдысты. Уымӕ гӕсгӕ сыл ӕдасӕй хизӕн нал уыд, ӕмӕ иууыл тынгдӕр та тыхстысты хъӕумӕ чи цӕры, уыцы ацӕргӕ адӕймӕгтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн Зауырмӕ фӕзынд ног асин саразыны фӕнд. Фӕйнӕги кӕй зӕгъын хъӕуы, къӕвдамӕ уыйбӕрц нӕ фӕлӕууынц. Мӕ сӕ иу фӕивтон мӕхуыдтӕг, раивтон иу фӕйнӕг, фӕлӕ боны фӕстагмӕ ӕрхъуыды кодта мӕ чызг, зӕгъгӕ, дам, давай арматурӕтӕ сет кӕнӕм. Мӕхуыдтӕг бафиддзынӕн ацы капеччытӕ. Мӕ чызг мын радта уыдон аргъ. Дзуармӕ ног асин саразыны хъуыдыйы фарс балӕууыдысты хъӕуы цӕрджытӕ, фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд Бихъары хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Туаты Иван дӕр. Уый самал кодта генератор, кӕцыйы фӕрцы фидаргонд ӕрцӕуынц асины гӕпхӕнтӕ. Баходыцтмӕ мӕнӕ Дудайтӕй Зоир, нӕ дзуармӕ дом, ну, сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдтӕн ӕз дӕр. Цӕмӕй осинтӕ ныссварка кодтаиккам, уый тыххӕй движок чидӕр, ну, кӕмӕйдӕр ракуырдтам движок. Мӕ йӕ ӕрбаластам. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цас рӕстӕг бахъаздзут асинты кӕронмӕ бахъаздзут? Ну, 100, 115 осины сты, где-то, ну, где-то иу къуыри афтӕ. Дзуари Суалвӕз рӕсугъд бынаты хъӕуы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый арӕзт ӕрцыд цыппӕрдӕсӕм ӕнусы. Рӕстӕджы цыдимӕ ацы историон-культурон цыртдзӕвӕн фехӕлд ӕмӕ йӕ иу хай ныккалд. Дудайты Зауырӕн ӕххӕстӕй ис цалцӕг кӕнынӕн нӕй фаг фӕрӕзтӕ, фӕлӕ аразы йӕ фадат ӕмӕ уавӕрӕй куыд амонынц, афтӕ. Ерын ам чи кусӕм ӕмӕ чи архайӕм, уыдонӕй дарддӕр йӕ сӕрӕвӕн бирӕ уӕд уӕртӕ Чъребайы переездӕй раздӕр арматурӕтӕ уым райстон. Радта мын йӕ сӕрӕвӕн бирӕ уӕд алаххойны йӕ мыггагмӕ ферохи хатыр. Ерын фехъуыста, зӕгъгӕ, дам, кӕд фӕцухой, уӕд дам дын иннӕтӕ нӕ аргъӕй ратдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, зырма дзӕвгар фӕцух уыдзысты. Мӕ мын ныфс бавӕрдта уый. Фӕлӕ ма ноджы кӕд искӕмӕн йӕ бон у, ӕрбалӕууӕд нӕ фарсмӕ. Мӕнӕн ану боркъамӕ бакӕса, фӕкӕсӕд. Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн ацы хъӕуы. Хъуыдыйӕ кӕнын чысыл сывӕллонӕй дӕр-иу ардӕм мӕ ныййарджытимӕ куыд цыдыстӕм, куыд куывтам Мады Майрӕмы дзуармӕ. Уый нын ӕххуыс кодта алы хатт дӕр, зӕгъы Зауыр. Ацы ӕгъдау Дудайты бинонтӕ нӕ рох кӕнынц ныр дӕр. Алы аз дӕр уӕрӕхӕй банысан кӕнынц сӕ дзуары бон. Хъӕуӕй чи ацыд, уыдон дӕр ӕрцӕуынц сӕ райгуырӕн хъӕумӕ ӕмӕ фӕкувынц Мады Майрӕммӕ. Ӕрӕмбырд вӕййынц гыццылӕй, стырӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Ӕз дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕлӕ уырдыгӕй ардӕм ӕрбацӕуын. Фӕфӕдзӕхсӕм сӕ, фӕкувӕм сын. Мӕ ацы дзуар у, ӕвӕццӕгӕн, иу фыст никуы нӕу, фӕлӕ уал ӕндӕр дзуӕрттыл фыст кӕм и. Цъолдӕй куы ахиза, цы дзуар хуыйны, уый. Ху фыст ис XIV векмӕ, уый дӕр точно ахӕм принципыл арӕзт у. Бихъары хъӕуы астӕумӕ ис ноджыдӕр иу дзуар, Лӕгты дзуары кувӕндон. Дудайты бинонтӕ ӕнӕхъусдард нӕ ныууагътой уый дӕр. Кӕд дзуары бӕстыхай раджы ныккалд ӕмӕ дзы систы йеддӕмӕ ницыуал ис, уӕддӕр хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ бакувынц бӕлццӕтты фӕндарастгӕнӕн дзуармӕ. Бинонтӕ сӕхи тыхтӕй ӕрбамбонд кодтой дзуар алыварс, цӕмӕй ардӕм фос ма цӕуой ӕмӕ дзуары алыварс уа сыгъдӕг, сарӕзтой дзы мӕнгагъуыст дӕр. Дыууӕ лӕппу мын ис, дыууӕ дӕр сварщиктӕ дӕр сты, инженертӕ дӕр сты. Сӕхӕдӕг сӕм фендзыстут, къӕппытӕ арӕзт. Зауыры цардӕмбал Чиаты Жужунайы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ хатт бахатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм, цӕмӕй дзуар сцалцӕг кӕной, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нӕ разынд. Мӕ ходыгъдхай тыххӕй фӕрынчын кодта йӕхи, нервничать кодта, нервничать кодта, дзуар нӕ аразын, дзуар нӕ аразын. Ма-иу бахатыдыстут искуыдӕм, цӕмӕй йӕ... Ой, зылди мӕ ходыгъд. Чиаты Жужуна куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ дард размӕ алы хатт дӕр ӕрбацӕуынц ацы дзуармӕ ӕмӕ бафӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ сӕ хиуӕтты. Фыдӕлтӕ цыдысты дӕр сӕхи фӕдзӕхстой, стӕй тынг дзӕбӕх дзуар у. Сӕхи бафӕдзӕхстой, фӕндарасти фесты, Джаджыхъӕмӕ дӕр, Рысмӕ дӕр, стӕй уырдыгӕй ардӕм дӕр дзӕбӕх ӕрцыдысты. Ныфсы дзуар. Цалынмӕ цӕрӕм ӕмӕ нӕ бон уа, уӕдмӕ нӕ хъус дардзыстӕм дзуармӕ, загъта нын Жужуна. Хуыцауы фӕрцы не взӕры дзӕбӕх нӕ бон чи у лӕггад кӕндзыстӕм райт. Дзуарӕн нӕ мӕнгӕй лӕггад хъӕуы. Дзуар афтӕ нӕ фӕччы. Бихъармӕ нӕ исӕн къордимӕ ацыд культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий дӕр. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ культурӕйы министрад йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ баххуыс кӕндзӕн дзуӕртты сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕ алыварс территори хӕрзарӕзт скӕнынӕн. Гобозтагондӕ Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг уыдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. 155 ахуырдзауы хайад райсдзысты олимпиадӕты хицӕн предметтӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдонӕй алчидӕр тырны йӕхи хорз бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ призон бынат бацахсыныл. Бирӕтӕн ахӕм мадзӕлттӕ фӕахъаз вӕййынц фидӕны професси равзарынӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кодтаты Аленӕ. Хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд цӕуынц олимпиадӕтӕ фараст предметӕй: ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, уӕрӕсаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕ. Афтӕ ма уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвардзысты истори, математикӕ, физикӕ, информатикӕ, хими ӕмӕ биологийӕ дӕр. Олимпиадӕйы хайад исынц, фарастӕм къласӕй 11-ӕм къласмӕ чи цӕуы, ахӕм ахуырдзаутӕ. Ныридӕгӕн уал уыдонӕн олимпиадӕ уагъд ӕрцыд мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ. Хайад дзы райста 155 сывӕллоны онг. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ олимпиадӕтӕ уагъд цӕуынц ӕртӕ этапӕй. Фыццаг этап уагъд ӕрцӕуы скъолатӕн сӕхи мидӕг, дыккаг фӕуадзынц горӕты ахуыры хайады кусджытӕ ӕмӕ ӕртыккаг та ахуырады министрад. Мы заканчиваем в декабре месяце, передаем данные победителей и призеров Министерства образования, и на основании вот этих победителей они составляют свои списки и таким образом проводят уже республиканскую олимпиаду, это заключительная олимпиада. Городской этап олимпиады предметами проводится управлением образования администрации города Цхинвал. Участие принимают все городские школы, которые находятся под ведомством управления образования администрации города Цхинвал. И еще средние учебные заведения, которые находятся под ведомством Министерства образования. Это лицей искусств, гимназия РОХС, Альбион, Эрудит, кадетская школа. Тыбылты Эдуард ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты хайад исын стыр ахъаз у сывӕллӕттӕн сӕ сомбоны професси равзарынӕн, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн фадат ис республикӕ ӕмӕ уымӕн ӕдде уӕлдӕр ахуыр райсынмӕ ӕнцондӕрӕй бацӕуынӕн. Участники Олимпиады не только должны за свою программу, они помимо своей программы еще должны кое-что знать еще по своим предметам. Олимпиада есть олимпиада, потому что там индивидуально, даются индивидуальное задание каждому учащимся, и они работают над собой индивидуально, каждый со своим заданием. Они получают баллы. Вот эти баллы учитываются уже при поступлении в высшее учебное заведение. Олимпиадӕты хайадисджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбарынц, ӕвӕрццагӕй сыл кӕй ӕндавы ацы хорз хъуыддаг ӕмӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй бацахсой призон бынӕттӕ. Икъоты Эрик равзӕрста уӕрӕсаг ӕвзаг ӕмӕ историйы олимпиадӕты хайад райсын. В первую очередь для меня Олимпиада – это то, что учитываться будут баллы на ЕГЭ, то есть будут добавляться при тестировании на ЕГЭ. И еще это также отличная возможность поучаствовать на каких-то форумах, например, в Артеке. Тоже дают хороший вклад в это, и можно поучаствовать. Я собираюсь поступать в высшую школу экономики, но я надеюсь, что поступлю, поэтому я сейчас усердно участвую в олимпиадах. Олимпиадӕтӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ӕртыккаг этапы фӕстӕ ног 2024-ӕм азы райдианы ӕмӕ уӕд фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». 85 азы дӕргъы ӕвдисынц ирон кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ цинӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнынц аивадуарзджытӕн. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ӕн ацы аз у юбилейон. Алы рӕстӕджы дӕр йӕ коллектив ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдта, цӕмӕй ма банымӕг уа ирон культурӕйы артдзӕст. Афтӕ у абон дӕр. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей ӕрдзырдта «Симд»-ы сырӕзт ӕмӕ архайдыл абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Абон изӕр ӕрцӕудзӕн зӕрдылдаринаг цау, кӕцымӕ мах нӕхи цӕттӕ кодтам ӕнӕхъӕн аз ӕмӕ уымӕй барухс кӕндзыстӕм нӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ, загъта йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей. Уым ма хайад райстой ансамблы солисттӕ Тедеты Заринӕ ӕмӕ Багаты Азӕмӕт. Ацы аз паддзахадон ансамбль «Симд»-ы сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 85 азы, фӕлӕ коллективы аивадон къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ истори райдыдта бирӕ раздӕр. Поехали на первые гастроли в Санкт-Петербург, по станицам, по селам, по городам, пешком первые гастроли случились. Но эти труды, которые произошли с 1931 по 1938, это были, конечно, важные годы. Надо отметить, что именно эти 7 лет дали ансамблю звание государственного ансамбля. И нам это надо помнить. Нырма йӕ фылдӕр артисттӕ репетици кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимы, кусынц, цӕмӕй сӕ алы змӕлд дӕр уа аив ӕмӕ ирдӕй равдисой ирон зард ӕмӕ кафты рӕсугъддзинад. Кафджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕй алчидӕр ӕмбары, цы стыр бӕрндзинадыл ӕвӕрд ис. Уыимӕ юбилейон концерты хайад исдзысты ансамблы ветерантӕ дӕр. Зрители – это наши ветераны. Это очень ответственно, это очень волнительно, это непростые зрители, это, можно сказать, эксперты, знаете, в области. Они будут судить как профессионально, точно так же мы должны их порадовать эмоционально. То есть они должны получить удовольствие, поэтому мы очень волнуемся. Ну и точно так же хочу поблагодарить наших ветеранов, сказать им огромное спасибо за тот шанс в жизни, да, что вот мы сегодня можем гордо работать в Синте, продолжать вот эту культуру. Концертон программӕ ахӕсдзӕн дыууӕ сахатӕй фылдӕр ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй ансамблы артисттӕ равдисдзысты дыууын дыууӕ номеры. Более насыщенная, чем обычно, потому что мы и новшества в программе есть, как, например, объединенные номера танцевальные с хором государственного ансамбля, максимально детально, точно и академично мы постарались сделать нашу программу. Есть новые моменты в разных танцах. Ныры вазыгджын рӕстӕджы культурӕйы къабазы уӕлдай зындӕр архайын, фӕлӕ мах архайӕм нӕ куыст цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ зард ӕмӕ кафты фӕрцы нӕ адӕмы культурӕ равдисыныл, банысан кодта пресс-конференцийы Коцты Сергей. Отаты Алена, Плиты Яна, Чихойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрӕг уыдзысты хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Ирон музыкӕ ӕмӕ национ культурӕ парахат кӕныны нысанӕн та радон хатт уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Ныртӕккӕ йӕ ауадзыныл цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн радзырдтой организатортӕ. Ныр цыппӕрӕм хатт уагъд цӕудзӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры национ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Ам фӕбӕрӕг уыдзысты ирон ӕвзагыл иууыл хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Алӕвӕрд исдзысты иуӕндӕсӕм декабры. Нырма уал йӕ хайадисджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхи. Кусынц сценарийыл, йӕ концепцийыл, декорацитӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс бацӕттӕ кӕныныл. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны церемони уыдзӕн цымыдисон. Национ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд паддзахадон телерадиокомпани Ир сфидар кодта 2019 азы. Фыццаг хатт церемони уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены ӕмӕ ссис иууыл ирддӕр музыкалон цаутӕй сӕ иу. Уӕд сценарийыл сарӕхстдзинад равдыстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ. Ныр дӕр музыкалон цауы организатортӕ ныфс ӕвӕрынц, сценӕмӕкӕсджытӕ кӕй фендзысты куыд сӕ уарзон артистты, афтӕ ӕвзонг зарӕггӕнджыты дӕр. Мӕ зӕрдӕйы стыр хӕссы алы къахдзӕф дӕр дӕ размӕ у ӕнӕивгӕ рӕдыд, фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕсты сыг хӕссы. Рӕсугъддӕр нӕй худы рустыл мӕй, судзы арвысталынг Организатортӕн финансон ӕххуыс бакодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Преми цӕттӕгӕнджыты сӕйраг нысан у ирон музыкӕ ӕмӕ национ культурӕ парахат кӕнын. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уый тыххӕй цӕуы мадӕлон ӕвзагыл дӕр. Куыд иннӕ азты, афтӕ та ацы аз дӕр церемони уадздзысты йӕ нӕ аивгӕ амонджытӕ, журналисттӕ Хуриты Батрадз ӕмӕ Коцты Зӕринӕ. Телеуынынады музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды церемони гомыл нымад цӕуы. Абон ацы сценӕмӕ рахиздзысты хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ, кӕцытӕн лӕвар кӕнынц сӕ аивад. Мах та сӕм зӕрдӕбынӕй фӕхъусӕм. Церемони уагъд цӕудзӕн иуӕндӕсӕм декабры Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕмӕкӕсджыты хайадистӕй. Ныридӕгӕн билеттӕ райсӕн ис драмтеатры кассӕйы. Телекомпани Ир-ы цыппӕрӕм национ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны церемонийы телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон фенӕн уыдзӕн 35 декабры ӕмбисӕхсӕв. Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад боны 7 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.